Ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Muli banji ndopaseni moni kwina kulikonse kumene muli ndine one DJ Road ne munyanane. Tatiye tiyankhuleko masiku angapo tisana yankhule anthu ena ndikumafunsa kuti kodi muli kuti mukupanga chani. Tatiye ifenso tibwere pano tiyankhule ziwiri zitatu zimene nafenso zili kukhosi kapena zimene amalawi ena akhalaso pano ayamba kuzidandaula. Ndiye mukhale pamenepa musatalikire. Nkhani yanga yoyamba ikupita kwa anyamata amene ndithu anyamata amayenda ndi zikwanje, anyamata amene amavuta muno Malawi ankayenda nthawi imeneyo ndikumaziona ngati mashasha madolo anamando akatundu pakuvuta kapena kuti pokhapa anthu pofuna kuti MCP isatuluke mboma. Lero ya MCP idazizimuka idatuluka mboma panopa anyamata aja ayamba kumangidwa, ayamba kukhalanso pano kundende, asiya mabanja awo, mabanja abwinobwino aja zasanduka zibwenzi zoti panopa sopano akungozipitisira ngaiwa ndikumakadya ku polisi. Ndiye mafuna ndinene pano ndiruze boma la DPP, ndiuzenso akuluakulu a chipani cha DPP kuti akanganya amenewa musawasiye, mwafinye zenizeni, mwa protokole zenizeni, alire zenizeni amenewawa a MCP. Panopa anthu amenewa amavuta kwambiri kumenya anthu mulilongwe, kumenya namiwa, komanso kumenya ma civil servants, kumenya anthu ngati mwina mwake iwowo zikoli adalitungira mazi, adali ampwiyawo kapena adali azigogo awo okha. Ifenso azigogo athu adatungira madzi dziko la Malawi. Ndiye kudapezeka kuti kudali anyamata anthanana amene akapasidwa ma 2000 amene akamwesedwa mahewu ndi cholinga choti azimenya anthu. Lero zaonekera mahewu aja akumwera sopano kundende, mahewu aja akumwera ku polisi, mahewu aja akumwera galimoto muchimbaula. Muziasekera mmene muja muchimbaula muja, muziasekera mmene muja zikhala munthawi yayitali, musamapase mpata, muziapasa mmene mujamo mahewu aja achimwendo. Tengani mahewu anyamata aja azikamwa kumeneko, simapasa mahewu. Ndiye mafuna nene pano kuti tengani mahewu aja munkawapasa aja azikamwera ku polisi, mutenge zakudya zija mathupini aja muzikapasa ku polisi azikagula zakudya kumeneko. Nkhani imene ndisire pamenepo. Tibwere pa nkhani iyi yozuzula tsopano chipani cha MCP. Pali anthu ena ake kagulu kena kake ka MCP kakumafuna kazipanga zinthu zoti ziziasokoneza kwambiri ubongo wa Malawi. DPP yalowa mboma pompano. DPP sidathe miyezi 3 ili mboma ye, koma MCP pano ayamba kulubwa ndikumayankhula kumanena kuti iyayi panopa mafuta akusowa, magesi akuzimazima, fuel, koma sugar, koma iyayi njala, koma fertilizer. Ndiye mafuna ndikuuzeni kuti MCP mavuto amene akukumana ndi Malawi pano fungo lache ndi inuyo mmene munkatuluka mboma munali zinthu zimene zimavuta kale. So DPP singabwererero 2 months 3 months mavuto onse wandikutha. Bala limene limachapa achakwera panopa tinganene kuti amuthalika akuli malizisa bala limene amachapa achakwera, koma ndoti amuthalika ali pachangu kwambiri kulichapa bala limeneli ncholinga choti ino MCP mukhute, chifukwa mukuoneka kuti njala yakufinyani. Ndiye panopa amuthalika ali pakati pofinya bala limene chakwera amalifinya, komano amuthalika ali pachangu kwambiri kulifinya bala limeneli ndi cholinga choti lipole. Lipola bwanji bala limeneli? Tikumva zoti ku Malawi kukubwera chimanga chikuchokera ku Zambia, chimene amuthalika adangoyimba phone kuti ndikufuna chimanga matani mwakuti abwere kuno anthu anga azidya. Chimanga chimenecho chili munsewu chikubwera, limeneyo ndi bala limene linakumba mbuye wanu uja chakwera. Ndiye muthalika akufuna kuti bala limeneli lipole.
tikafika pa nkhani za mafuta nkhani za mafuta so chimodzimodzi ndi bala limene inu IMCP mudalikumba kwambiri kuti balali likhale chonchi. Pano pa Mutharika ndi anyamata ake akuthamangisa mafairo ndi cholinga choti kuno ku Malawi mafuta akhaleko. Komanso pa nkhani za magesi akuvuta tonsefe tikuona ndi masowa, koma pano pa nduna za Mutharika zikuthamanga ndi cholinga choti magesi amenewa kuno ku Malawi aziyaka, osati ngati mmene amachitira achakwera ali mkati mwa bomamu nkumango yankhula kunena kuti ndikufinya bala, ndikufinya mabala, ndikufinya zitupya. Mutharika akuthamanga ndi anyamata awo, ndipo pano ali pa ground. China chilichonse chitheka. Inu IMCP mukhale chete ndi kukamwa kwanu konyasako, chifukwa inu munthawi ija anthu akamadandaula kuti mafuta akusowa muno, inu munkayankhula kuti boma ndi lomweli. So pano a DPP musamayankhulenso maonena kuti boma ndi lomweli mpaka 2000 kapena 2080. Malawi amatembenuka nthawi ina iliyonse. Inu a DPP nimafuna ndikupaseni chenjezo. Zija zinkayankha nthawi imeneyo IMCP ali mboma ndikumayankhula maonena kuti iya iboma ndi lomweli, anthu akamadandaula za njala liya iboma ndi lomweli, anthu akamadandaula za mafuta sugar liya iboma ndi lomweli. Inu musabwerese zichewa zomayankhula kuti boma ndi lomweli mpaka 2000 2080 nothing. Chimene ino a DPP muchite muzingoyankha kunena kuti tili pa ground tikuthamanga kuti mafuta amene tithane nawo. Akamafunsa anthu kuti kodi mafuta wa bwanji zili motani, inu yankho lake lizikhala kuti tili pa ground tikuthamanga ndi cholinga choti mavuto amafuta athe, mavuto akusowa sugar athe, mavuto akusowa chimanga athe, mavuto akukwera katundu deire athe. Ndiye muzingoyankha kuti tili pa ground tikupanga zimenezo. Nkhani ina imene ndimafuna kuti ndibwerese ku chipani cha DPP, zikunyaseni zisakunyaseni, ife tili pano ndi cholinga choti tiyankhule. Kuyankhula mwathamo sikumathandiza, kupanga zinthu zoti anthu azikuopani sikumathandiza. Mutengerepo zisanzo inu achinyamata nonse amene masapota chipani cha DPP. Mutengerepo phunziro zimene zikuona anzanu aja kuona mavuto chifukwa cha ena ake ku chipani, anthu ochepa kwambiri amene amapangisa kunena kuti anthu nziko muno azimva kuwawa, anthu nziko muno ufulu wawo uzifinyidwa. Ndiye mafuna ndikuzuzuleni inu achipani cha DPP. Kuli nduna ina imene yasankhidwa, nduna imeneyi ikuzitenga ngati chimwendo banda. Nduna imeneyi ikuzitenga ngati iyoyo yafikapo. Ndiye ife ugogodi kapena ufiti zochita zinthu za ufiti inu achipani cha DPP muiuze nduna yanuyo kuti zimenezo ilekeretu nduna yanuyo isaononge zina la Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndifuna ndinene pano, ndibweresa pano kunena kuti achipungu musaononge chipani cha DPP. Inu achipungu ndinu munthu okwatira. Ndimafuna nene pano, chimwemwe chipungu ndi munthu okwatira. Akuti amakwatira bwanji, sikuti kusintha azimayi iyayi, koma kusintha madera. Achipungu akhalapo MP ku Lilongwe, achipungu akhalapo MP ku Thyolo Makwasa, achipungu athawa kukakwatiranso ku Luchenza, pano ali ndi mkazi wa ku Luchenza. Ndiye mafuna ndikuuze na chipungu kuti tumikirani anthu anu a ku Luchenza. Chipani cha DPP aini yake ndi Amalawi. Musapange zimene zikapanga chimwendo banda kumazitengera ku DPP ngati iyeyo ndi mwini wake wa chipani, kuti chipani cha IMCP chigwe chagwa chifukwa cha chimwendo banda, chifukwa cha matama amene ankapanga. Ndiye mafuna ndikuuzeni inu achipungu, moyo umene muli nawo achimwemwe chipungu umene mukupanga inu, ife sitikulambalalani iya, ena amakulambalalani koma ife tikuuzani. Ndimafuna ndiauza Ben Phiri. Ndiauza Ben Phiri kunena kuti mumukhazike pansi chipungu ngati zili nyanga kuti anamusambira Mutharika ndi cholinga choti azimpasa unduna munkhazike pansi. Komanso ndimafuna ndiauze a speaker amene ali lero deputy speaker amene ali Victor Msowa, kuti Victor Msowa inutu
kudera lanu ndinu MP ndipo kudera lanu simmasintha iyayi. So pano musamulole uyo okwatira-kwatirayi kupita kumakwasa kukakwatira, kupita kulilongwe kukakwatira, lero wakwatira ku Luchenza. Amene asatisokonezere chipani. Ameneyi ndimafuna ndikuuzeni kunena kuti asatisokonezere chipani. Akuti mukuyankhula bwanji Munyanane kuti asatisokonezere chipani. Chipani cha DPP ndi cha Malawi. Anthu akulilongwe avotera DPP. Anthu akukasiya avotera DPP. Anthu akukasungu avotera DPP. Anthu akuntchewu avotera DPP. Chipani ichi musachitenge kuti ndi chakwa alomwe kapena chakwa ndani awa amene wachimwemwe chipungu si chakuthyolo chipani chiya. Chipani chimusachitenge kuti nchakuthyolo yayi kapena chifukwa choti Peter Mutharika amachokera kuthyolo ndiye mukachitenge chipani ichi kuti nchakuthyolo. Ndimafuna ndikuuze na chimwemwe chipungu kuti moyo mmene muli nawo musiye. Musaononge chipani cha DPP. Kaya ino anthu akuthyolo zikunyasani chifukwa choti namutchula MP wanuyo okwatira-kwatirayi uyu ni munthu osakhazikika ndiye asationongere chipani cha DPP. Amalawi ife tavotera DPP. Malawi avotera Professor Arthur Peter Mutharika ndicho linga choti zikoli aliyense akhale mfulu. Tamva kunena kuti ku State House achipungu anyamula anthu awo kazazisa kumeneko. Musazazezaze ku State House anthu akuthyolo ngati ndinu mbewa kumeneko yayi. Zoti muzisokosa kumeneko mukazaze konokhanoka zimenezo zimenezo ayi. Chimene chichitike ndi chani? Chimene chichitike ndi ichi. Ku State House kukhale anthu amene angagwire ntchito mwa professional. Osati chifukwa choti amachokera kuthyolo kwa achipungu ndi achipungu akanyamule anthu okwana 30 akazazise ku State House. Iyoyi tilimo muno apa ndiye tikhaulisana zeni tagwesa chipani cha MCP nkhani zake ngati zimenezi ndi akatundu ake ndi ifeyo. Tikhala pano tikuyankhula tikukuuzani tikukuunikirisani ngati simuumva. Ndifuna ndikuuzeni ku DPP ko ngati simuumva makamaka uthenga wangawu andinyamulire a Deputy Speaker amene ali Victor Msowa. Komanso uthenga wangawu aninyamulire a Ben Piri amene ali nduna yoona za maboma ang'ono kunena kuti amuuze chipungu zomapita m'mashopu mwamwenye nkumakatolera ndalama zimenezo zisiyike. Amuuze chipungu zoopseza mwenye nziko muno kapena zoopseza mablundi muno nkhani yake kupita kwa chimwemwe chipungu. Ine ndi Munyanane Road ine sindimaopa kuti kapena mwina mwake nthawi nake ndimayankhulapo za chipani cha DPP. Ife tili pano tikuuzani tiyankhula. Mutisaka kaya mutimanga kaya mutipha koma ifeyo sitiwopa tiyene tikuuze nchilungamo. Ngati pali ena amene amakusasatisani nkumakuuzani zokusasatisani ife sitili pano. Chimene tikufuna pano ku State House kugwire anthu malingana ndi masivi yawo. Osati kungozuza nokatutana uko ndikupita kumeneko ngati mbewa mukazazani kumeneko anzanu ndi ajana zazana ko anthu akudowa pochoka kwa anthu akudowa aja angonya inyako angoyisetera makoma. Ndiye zimenezi zomangotutana chifukwa choti ati ndi achipungu amachokera kuthyolo ndiye tikatenge anthu okauka kuthyolo tikazazise kumeneko. Mchitidwe menewo usidwe. Bwanji mundolole kuti tisiyane pamenepa. Ine DJ Munyanane Road ine ndimangofuna kuti ndiyankhule zimenezi. Komanso ndimangofuna ndikuchenjezeni ino achipani cha MCP. Musiye kunyowa, musiye kurubwa. Musiye kurubwa ino wa MCP. Chifukwa mavuto amene akukumana ndi Malawi panopo ndi inuyo amene mwapanga ino wa MCP inuyo. Inuyo ino wa MCP musire tu kunena chifukwa zonsezi mabala unsewa sitinathe miezi 3 sitinathe miezi 4 sitinathe olo half chaka ndiye musamabwere pano kumanena kuti takonzani izi inu musakakonza bwanji masati bati tikakuuza ndikuti konzani izi simukamva mmatitumizira nyamata azikwanje mmatikhapa mapanga zimene munkafuna ndiye lero muzikabwera pano muzikati hwa siyani zimenezo. Unali ndine One DJ Road ine Munyanane pa radio. Sinayankhulire pa radio ndipepese kumapeto kuti sinayankhulire pa radio ndakuyankhula. Ambuya kudaliseni. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani.
chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.